เราจะเรียนธรรมะไม่ได้เรียนด้วยอะไรเรียนความจริงที่ตาเราเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสหนาวร้อนอ่อนแข็งแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรในใจนี่คือเหมือนเรากินอาหารต่างชนิดแล้วต่างสถานที่แต่การกินอาหารนี้มันเป็นอย่างไรฉันใดฉันนั้นที่เรามองแล้วทำความรู้สึกให้กับใจยังไงหูได้ยินเสียงมีความรู้สึกยังไงนี่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วนำพาเกิดความรู้สึกเช่นไรนี่คือเรียนถูกใจไม่ถูกใจนี่คือความจริงนี่คือธรรมะ Jadi kita belajar dhamma itu adalah belajar secara alami yang selalu bersentuhan dengan diri kita. Sama saat kita makan di satu tempat, walaupun kita di tempat lain, tetapi makanan itu juga bisa kita rasakan yang sama. Walaupun tempat yang lain, tapi itu tidak membedakan rasa makanan itu. Maka ketika sentuhan dari pendengaran, penglihatan, penciuman, pengecapan dan pikiran kita, maka itu juga membawa kebahagiaan bagi kita karena kita mengetahui bahwa itu dhamma yang selalu bersentuhan dengan kita. อย่างนี้เรามองดูนิ้วมือเรารู้ไหมว่านิ้วไหนที่สูงกว่ากัน Jadi kita lihat jari-jari kita mana yang lebih tinggi dari jari ini. นิ้วไหนสูงกว่า Mana yang lebih tinggi? สูงที่สุดแล้วนิ้วไหนที่ต่ำที่สุด Dan jari mana yang paling rendah? เสร็จแล้วอะไรคือสูงอะไรคือต่ำ Lalu apa yang tinggi, apa yang rendah? นั่นความรู้ของเรามันจะมีความหมายแล้วเอาไปเปรียบเทียบกันอันอื่นเหมือนเรามองในห้องออกไปกับความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกเช่นไรนั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็จะกลับมาเปรียบกันชอบกับไม่ชอบอันนั้นดีกว่าอันนี้ดีน้อยกว่า Jadi ข้างในจะทำงานแบบอัตโนมัติแล้วเราก็เป็นตามสิ่งนี้ตลอด Jadi pemahaman kita tentang kondisi itu pasti berbeda. Saat kita duduk di sana, kita memandang ke sana, ada rasa tersendiri. Dan ketika kita berada di ruangan ini, kita memandang ke sana, juga ada rasa tersendiri. Jadi ada perbedaan ketika kita di luar dan kita berada di dalam. เพราะทุกคนนึกว่านี่ทั้งหมดนี่คือเรา Karena semua orang merasa bahwa inilah diri kita. กายนี้ใจนี้ความรู้สึกนึกคิดความรับรู้รับทราบความปรุงแต่งเหตุผลเกิดอารมณ์ชอบไม่ชอบสุขทุกข์ทุกอย่างเราเป็นธรรมชาติสิ่งนี้คือขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปธรรมนามธรรมจิตของเรานี่คือทั้งหมดนี่คือตัวเรา Dan ketika kita mengetahui bahwa batin dan jasmani kita adalah sebuah proses alami, kita akan tahu bahwa dari rupa, sanya, wedana, sanya, sangkara, winyana itu adalah secara alami akan berproses dengan sendirinya dan itulah diri kita. ทำไมเราต้องพยายามภาวนาที่จะพยายามให้จิตถอยออกจากขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยถอยจิตให้กลับไม่ให้จิตนี่รู้จักอารมณ์หายใจหรือสิ่งที่ยอมรับกับความคิดถึงเราไม่รอความคิดแต่สร้างความคิดคำว่าพุทโธเพื่อให้จิตนี้ออกจากความปกติที่ยึดว่าเป็นตัวเองนี่คือการฝึกด้านจิตตภาวนาเพื่อจะหาหนทางให้ภายในเกิดความสงบมันถึงจะถอยจากอาการต่างๆแล้วมาอยู่สภาวะหนึ่งที่ถอยตัวนี่คือจิตที่สงบ Lalu kenapa kita harus latihan meditasi? Ini supaya kita mengajar kepada batin itu atau cita itu tidak melekat kepada 5 kanda itu. Jadi tidak melekat pada rupa, tidak melekat pada wedana, sanya, sangkara, winyana. Jadi supaya
batin kita tidak melekati bahwa itu adalah milik kita, tetapi supaya kita melihat ke dalam keluar masuk napas kita. Itulah yang dikatakan sebagai cita bawana. Jadi kita mengamati proses pola bentuk-bentuk pikiran kita sendiri. เราเห็นไหมนี่เปิดม่านเลยพาไปเปิดม่าน Tutup. เปิดม่านลุกขึ้นเปิดม่าน Oh, ใครอยู่ใกล้ก็ดึง buka ม่าน sana. เปิดให้เห็นทางนู้น Yang sana buka. Supaya bisa melihat keluar. โอเคแล้วมองไป Lihat ke sana. เห็นไหมเห็นหญ้าเห็นดอกไม้เห็นการตกแต่งเป็นสวนคือการ์เด้นเรามีมองเห็นแล้วมีความสุขอย่างไร Jadi ketika kita melihat ada rumput, ada bunga, ada ya semua ini yang menjadi taman di sini, bagaimana rasa kita melihatnya? ความสุขไหมมีความสุขไหม Ada rasa senang tidak? แล้วย้อนหลังไป Ini adalah เห็นภาพไอ้วิหาระของเราที่อยู่เมดานมันเป็นแบบไหน Jadi setelah kita melihat di sini, kita melihat kondisi wihara yang kita bangun di Medan, itu kondisinya seperti apa? Where is best meal? Too much garbage. See? คุณอยากสร้างวัด คุณรอแต่เงินมา แต่คนเข้าไปไม่มีความอิ่มอะไรเลย Jadi Anda hanya mau membangun wihara, tetapi Anda hanya menunggu orang datang. Tapi mereka yang datang tidak merasa ada sesuatu yang menarik di situ. เราเห็นไหมก่อนที่เราจะไปที่พัก เขากำลังปรับปรุงตึก แต่เขาก็ไม่มีทิ้งอะไรเลี่ยราดเขาเก็บอย่างสะอาด นั่นคือเรามาเห็นเรามาเรียนเพื่อจะนำไปปรับในสิ่งที่เราเป็น Anda melihat gak ada renovasi di bawah sana? Mereka bekerja, tapi mereka juga tidak sembarangan buang sampah, sehingga bersih, kelihatan bersih. Itu yang harus kita ambil untuk pelajaran kita di sana. หาโดรนบินแล้วถ่ายภาพสูงทั้งหมดนี้แล้วถ่ายภาพต่ำๆสิ่งการ์เด้นหรือที่ตกแต่งสวน แล้วนำไปวางแผนในเรื่องของวัดวิหาระของเรา แล้วทุกคนวาระเสาร์อาทิตย์ที่หยุดไม่ทำงาน พาตัวเองพาพ่อพาลูกหลานลูกเต้าเด็กๆมาช่วยกันในการแต่งรอบบริเวณสวน Jadi setelah kita melihat kondisi yang berada di sini, kita bisa membawa proses ini ke wihara sana. Kita bisa membuat taman dan semuanya supaya bagus pemandangannya. Dan juga kepada Anda yang hari Minggu, setiap hari Minggu yang tidak bekerja, bisa membawa anak dan keluarga untuk membantu membentuk taman, membangun taman dan lain sebagainya. เหมือนที่หลวงพ่ออยากมาอีกก็เพราะมันดูแล้วมันมีความสุข Lumpo mau datang lagi karena melihat ini ada rasa bahagia. แล้วทำไมวิหาระทำไมเราไม่ทำแบบนั้นให้มีความสุข โดยไม่เสียเงินเยอะเลยในการตกแต่งสวน วางระบบเข้ามาปุ๊บประทับใจ คราวนี้ใจเปิดอะไรก็จะมาช่วยกันได้ เสร็จอย่างรวดเร็ว Jadi kenapa wihara sana tidak dibuat seperti ini? Yang membuat orang itu merasa bahagia, merasa senang ketika melihatnya. Tidak banyak mengeluarkan banyak duit, tapi dengan kesederhanaan, dengan cara yang benar, itu akan membuat orang senang. ถึงจะไม่ได้อยู่เมดานถึงจะอยู่ที่จาการ์ตาหรืออยู่ที่ไหน เรามีโอกาสได้สร้างวิหาระ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราจะได้ทำเพราะน้อมนำให้เราได้เหตุได้ผลได้ประโยชน์ในการปลูกสร้างวิหาระ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้คนเหมือนเราได้รับโอกาส สิ่งนี้เองกุศลที่เราจะเกิดถึงเรามีความเข้าใจแล้วเต็มใจที่จะทำสถานที่คือวิหาระ
ให้เสร็จแล้วเป็นประโยชน์ต่อไป Tidak masalah Anda orang Medan atau orang Jakarta. Saling membantu itu adalah cara kita untuk bisa membangun sebuah wihara. Ketika semuanya bersatu, maka bangunan wihara itu akan cepat selesai. Manfaatnya apa? Jadi ketika wihara itu selesai dibangun, maka manfaatnya adalah membuat ada sebab dan akibat. Orang datang dengan penuh kebahagiaan. Mereka datang bisa memahami dhamma. Karena itulah tempat wihara itu harus selesai.อย่าไปตกแต่งมากจนเหมือนกันหน้าผู้หญิงต้องเขียนคิ้วทาปาก พูดได้ไหม ไม่ดีนะลึกกล้าพูด โอเค oh now we meeting can explain or not Oke. Jadi membuat wihara jangan terlalu banyak ornamen seperti นี่หลวงพ่อชอบเซนการก่อสร้างปลูกสร้างเหมือนเซนที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะแต่ใช้ธรรมชาติเอามาประกอบกันแล้วมันดูแล้วก็ Jadi Lumpo suka membangun wihara itu seperti sederhana, ya, tidak banyak mengeluarkan banyak uang, tetapi bisa bermanfaat. ที่เราจัดงานอยู่วิหาระนะเต็นท์ที่กลางรู้จักเต็นท์นะครับ ผม เต็นท์ที่กลาง ครับผม เต็นท์ที่กลางเต็นท์ในความหมายคืออะไร เต็นท์ก็คือกันแดดกันฝนใช่ไหม Jadi pada saat kita beracara di wihara itu ada tenda di depan kuti. Tenda itu maksudnya adalah untuk bisa mengayomi kita dari hujan dan panas. แต่เต็นท์ที่หลวงพ่อไปวิหาระเอาผ้ามาผูกสีนั้นสีนี้ขานี่ก็เอามามัดสีแดงคืออะไร Tapi begitu Lumpo datang ke wihara melihat tenda yang ada di sana, banyak warna-warninya. Ada warna merah, ada putih, ada hijau, semuanya, bahkan sampai tiang-tiangnya pun dikasih. Lumpo pun bingung. เสียเวลาหาผ้าไปมัดเวลาจะเก็บก็เสียเวลาเอาผ้าออกจ่ายเงินเพิ่มไปอีกแพงกว่าอีกเพื่ออะไร Jadi Lumpo mengatakan bahwa itu menghabiskan waktu karena satu-satu masangnya, bahkan sampai tiang-tiangnya pun harus dipasang kain. Itu habis waktu dan juga habis uang. พอมองดูไม่ต่างเต็นท์กับหน้าผู้หญิงนี่มีทั้งทาแป้งมีทั้งเขียนคิ้วมีทั้งทาลิปสติกมีทั้งทาเล็บแต่ผู้ชายไม่ทาไม่มีอะไรเหมือนเต็นท์เปล่าๆแต่ผู้หญิงเหมือนเต็นท์ต้องเอาผ้ามาผูก Jadi ini sama ketika melihat Anda yang ada di sini. Yang perempuan ada yang pakai ini, pakai itu. Saya nggak tahu ya. Dan ketika melihat yang laki-laki tidak memakai apa-apa. Dan itu sebenarnya perbedaan antara yang di banyak ornamen dengan yang tidak. เต็นท์ก็คือกันแดดกันฝนแต่มาตั้งแล้วเข้าใช้ได้เลยทันทีเหมือนผู้ชายอาบน้ำเสร็จไม่ต้องผัดหน้าทาแป้งเขียนคิ้วทาปากจบเลยแต่ผู้หญิงต้องไปยืนรออยู่หน้ากระจกเขียนคิ้วทาปากเหมือนกับเต็นท์ที่วางแล้วเอาผ้ามาผูกใช้เวลามากเหนื่อยแทน Jadi kalau laki-laki itu ibarat kita mendirikan tenda dan kita pasang, memang tujuannya hanya untuk supaya ngayomi dari hujan dan panas itu saja. Tapi kalau perempuan saya nggak tahu ya. Jadi harus berdiri di depan kaca, melihat ini, melihat itu, habis waktu di sana. แล้วเต็นท์เอาผ้าไปผูกคืออะไรบอกหลวงพ่อหน่อยสิหลวงพ่อไม่เข้าใจตอบหลวงพ่อหน่อย Coba Lumpo mau tahu. Jadi tiang tenda itu kenapa harus diikat-ikat seperti itu? Tujuannya apa? สวย
Supaya cantik, supaya cantik ya. Untuk Hah? nggak kena hujan, kena panas itu. Itu Oh, bapaknya. tiangnya kan diikat-ikat. ฮะคืออะไรสวยเหรอสวยเหรอถาม Kan, tiang itu diikat-ikat kain itu supaya apa? Supaya cantik atau apa? Nanti. มองดูแล้วสวยใช่ไหม Nah,ครับ. Supaya melihatnya cantik begitu. Iya. อ่าถึงว่าผู้หญิงยืนอยู่หน้ากระจกกระทาเอาเราออกมาสวย Jadi begitu perempuan berada di depan kaca, habis dandan, begitu dandan melihat saya cantik. I'm okay okay สิพุทธเจ้าสอนให้เราเรียนออกมาบวชเรียนอะไร เรียนผมขนเกซ่า Loma. ผมโลมานาคา Nak. ดันตาตะโจ See the Buddha teaching us to come to learn about the body. Hair, kesa for what? How come? You have white hair. You have black hair. Similar. I'm okay. But after that, you see the picture, see movie, see the foreign, for European, red hair, arm back hair. Oh, I like red hair. Now see. Hair. The hair for what? Everything for the decoration. For design. Design for what? For you catch by your eye. By movie, by TV, by the people of the world, the book. If you cut, you see, you do it. You start from catch by eye, ear, everything what is happening. This we come to learn about the life. If you want to learn, I have knowledge to teaching you. If you share with me, I never come back again. I have only this to teach you. I not blame to you, but I speak dialect to out of the wrong way. Only this. Yes. I not come from the money for your respect to me. No. I come from here to make you understand yourself. To make you know who you are. This is my duty. No salary. Free to keep. Satu. I need only one. Now, I need yes. Please give me the food. Romo ya. Yes. Very good. Good boy, good girl, good student. Arahan ya. Yes. Arahan. Araham Sama Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavanta Abhiwademi
Supatipanno bhagavato sawaka sangho sanghang namami. Kerap. Namaskar kali ini. Wait. Turn and close your eyes and see.สิ่งที่เราหยุดหลับตา แล้วก็ย้อนกลับมาดูจิตความรู้สึกภายในใจ Apa yang kita lihat melalui batin, kita melihatnya secara berentetan di dalam batin kita. หลับตาลงไปไม่ต้องลืม Setelah kita menutup mata, nggak usah ke dalam-dalam. ย้อนเข้ามาสู่ที่จิตที่ใจแล้วเห็นความรู้สึกเป็นแบบไหน Kembali kepada batin dan rasakan seperti apa. จากความรู้สึกที่อิ่มปิติมีความสุข นิ่งสงบแล้วแต่อาการของใครจะเป็น Ada rasa kenyang, kegiuran, kegembiraan, bahagia. Apakah itu ada muncul dalam diri kita? หรือวาระภายในละเอียดเข้าไปเจอความสว่างว่าง Apa di dalam diri kita juga melihat ada terang di situ? ให้จิตดูกับสภาวะสิ่งนั้นคือสอนให้จิตนี้อยู่กับสภาวะที่สงบนิ่งสว่างภายในนี้ที่เกิดจากของตัวเอง Jadi kita harus membawa batin kita melihat kondisi itu supaya batin itu bisa melihat kondisi yang baik, kondisi yang membahagiakan. นั่นเองคือเราเริ่มสอนให้จิตได้รับรู้รับทราบสภาวะที่เรารู้และนิ่งอยู่กับความรู้นี้ Itulah cara kita mengajar batin kita supaya bisa melihat dan merasakan kebahagiaan di dalamnya. เราจิตรู้บ่อยๆเข้าจิตจะเริ่มสัมผัสกับความชอบที่จะอยู่เพราะภายในนี้ที่รู้แล้วมันมีความสุขแล้วจิตจะชอบกลับมาสถานที่นี้คือสภาวะนี้จิตก็จะกลายเป็นจิตที่มีบ้านอยู่อย่างมีความสุขและสบาย Jadi ketika batin itu sudah melihat ada kebahagiaan, ada terang, ada rasa senang, tenang di dalamnya, maka kita harus kembali kepada batin itu. Kita harus melihatnya ke sana. Kita selalu arahkan ke sana supaya batin itu merasa senang melihat ada rumah di situ. ปกติเราทำผ่านมาเมื่อเราเกิดความรู้สึกมีความสุขเรากราบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยลืมกลับมามองภาวะภายในที่สงบและอิ่มใจมีแต่พูดจาออกไปข้างนอกไม่เคยสอนจิตกลับมารู้แม้จะเดินหรือออกทำอะไรแต่กลับจิตก็ไม่อยู่ที่นี่กลับมีแต่ไล่จิตหนีออกไปทำมองสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่เลยคือจิตถึงไม่ค่อยเติบโตแล้วเจริญ Seperti biasanya setelah kita namaskara, kita bangkit lalu kita berbicara ke sana ke sini, lalu kita melihat semua kondisi di luar diri kita. Maka itulah batin kadang-kadang tidak bisa menerima, berubah secara cepat. Kita tidak pernah mengarahkan pikiran untuk kembali ke dalam rumah. Oke. See? Yes. See? Yes. Yes. Better than before. Yes. มีใครสอนแบบนี้ไหม Pernah ada yang mengajari seperti ini tidak? เคยได้ยินแบบนี้ไหม Pernah mendengarkan seperti ini atau tidak? แล้วได้ยินสามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็เจอภาวะที่มีในตัวเองไหม Jadi setelah Anda mendengar, Anda bisa membuktikannya dengan diri sendiri dan Anda bisa bersentuhan
secara langsung oleh diri sendiri. ไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องเปิดตำราแต่สามารถย้อนลงมาแล้วดูความจริงที่มีที่ตัวเองเกิดแล้วตัวเองเป็นผู้ที่ทำให้เกิดเอง Jadi jangan terlalu banyak membuka buku, tetapi secara langsung lihat ke dalam diri kita. Lihat apa yang kita lihat, lalu sentuh apa yang kita lihat. Itulah cara kita belajar. นี่แหละความอัศจรรย์สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อะไรไม่สู้เท่ากับปาฏิหาริย์สามารถนำพาให้แต่ละใจกลับมาเจอและพบกับความจริงภายในตัวเอง Ini yang dikatakan sebagai kemujizatan, yang disebut sebagai anusasana patihariya. Jadi keajaiban melalui ajaran. Jadi ini yang diajarkan, inilah yang harus diikuti. Maka ketika Anda bersentuhan, dan itulah yang harus Anda pelajari. สิ่งนี้คือประตูที่จะก้าวไปเดินสู่คำว่าพระโสดาบัน Inilah yang dikatakan sebagai pintu untuk menuju Sotapanna. สิ่งนี้คือวิกิจฉาศีลปภามาสความลังเลสงสัยไม่แน่ใจต่อพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แต่พอเรารับฟังแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนฝึกหัดแล้วก็ย่นกลับกายมาพบภาวะธรรมะที่อยู่ข้างในนี่คือเกิดความเลื่อมใสว่าพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระอริยบุคคลมีจริงแล้วก็เกิดความเปิดประตูไม่สงสัยต่อพุทธธรรมสงฆ์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติไปแล้วก็จะเป็นศรัทธาในตนที่จะเปิดความศรัทธาในตนไม่สงสัยว่าเราจะก้าวไปสู่มรรคสู่ผลได้นี่คือความไม่สงสัยในตัวเองพระโสดาบันเป็นแบบนี้ Jadi setelah itu kita akan bisa menghancurkan sakya titi, pengertian terhadap diri kita, keyakinan terhadap diri kita, wicikica, silabata paramasa. Jadi keraguan terhadap Buddha, Dhamma dan Sangha tidak akan muncul lagi di dalam diri kita. Setelah kita memiliki keyakinan yang kuat terhadap Buddha, Dhamma dan Sangha, maka disitulah pintu itu akan terbuka. Jadi setelah kita memahami tentang Buddha, Dhamma dan Sangha, kita akan meyakini bahwa Buddha itu ada, Dhamma itu ada, dan Sangha itu ada, dan itulah yang akan menjadi kekuatan batin kita, dan itulah seorang Sotapanna akan bisa terrealisasi. Okay. See? You're happy. Happy. Oh. หลวงพ่อ have more energy to teach the people because I teach you you prove up that mean I'm more or less to give to you yeah perfect that's right okay okay Namaskar. Namaskar. Ya, ya. Sebentar. Kerap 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 okay Izin ini ya lupa. Ya, teman-teman yang harapan di atas ya. 10 o'clock okay ya. we butt okay on the butt Jam 10 kita sudah di bus. just check the time Jadi peserta kan nanti Ya, jam 10 ya. Jadi dia harusnya masing-masing kita ada waktu bus dari A B. Jadi yang A, B, B if you not keep the time kontennya nggak berubah. if keep the time everybody agent sure
supaya ia tuntut. Dia tandanya banyak. Ah, sorry. Jangan tandanya itu tapi